Agus inis an lína tá Cathaoirleach nua a chuid Chomhairle Contae Dhún Laoghaire-Ráth Dún, Mary Hanafin. Mary fáid go dtí an clár? Gur magad stafelat. Bóid me cogardigus a rádat ar dús Mary as uachta bheith tofa a Cathaoirleach nua a chuid Chomhairle Contae Dhún Laoghaire-Ráth Dún. Derfinn gwyl tú sásta gwyl tú tofa, well? Well, nu an gwyl me sásta me is onor untach worde bheith tofa mar an chiad sarachans an chontae. Agus nu an sin ach a Jackson Chicatin or a tawach me the mar onor agus an sásta don go formen na voti nuan on grúpa atá Giannis an gcóir leis sin Fianna Fáil an Loch Dibre agus an Party Glas cum le Ryan Nelsblach ach honnig Fine Gael board freshen agus the Laoghaire-Rathdown Cathaoirleach the Hortam agus is brú úntachation orm kan obrianov it is na bliana ach is onor agus vi an sásta don freshen. Okay, Cadi na tusachtaí is mó atá got mar Cathaoirleach de chuid Chomhairle Contae Dhún Laoghaire-Ráth Dún sa bblion atá amach. Well, gédal si is mi kan me just made of níl agam ach blian. So more on féidir dhéanamh ach am kan lai túsachar de rodi. Agus like me amach ceir rod a ceapan héna tá táchtach. Rodi áitiúla agus rodi internationalta. Tá mé tofa don cheantar an Carrickmines. Agus cé go bhfuil anna chuid dianta meall an the seafront in Dunlaoghaire agus the an ober nua tá dianta an sin the réine atá rothir agus daine atá dal a snáb. Níl mór an dianta cos farige in san Carrickmines agus tá winter an cheantar an son lorug go méach inistíocht agus plan don áid. So sin an chéadrad tá an déanamh chun daine an de go bhfuil leiad plan le amach go mé den ná dal ón bhaile sa Carrickmines a raig godi an fardig rod nach féidir dhéanamh godi seo. An tarna rod atá mé chun déanamh agus annachchuid ibre déanta go mar seo. Ná don léir sé council contae in nach bhfuil spás sláán táháilte do chuoine atá faoi bhrú ina héin do forréigen in san bhaile. So the victims of domestic violence, bhfuil go méach refuge áit sláán dóibh níl ceambar a dúirt mé agus tá mé gobar sin le gá bliain an nuas is go bhfuil rééis sin a thuirt concín. An tríród agus seo fáib náisiúnta agus fáib an cheantar freisin ná tíocht agus mar a dúirt mé ar níthe más gádam dul amach agus an chód a chasar mé héin in Shanganna in Shankill áit na méid sé chéad tithe nua nó na Ballynteer idir árasán agus teach. Déananig mé mar chafar tús a chur leis an inistíocht agus leis an tógáil tithe atá le tarlú a mohan sin. Agus an sin an ceathrú rod idirnáisiúnta. Maíochann tú ar Sandyford agus ar Cherrywood agus áit na mar sin. Tá 1000 pólacht thuas an sin, 1000. Agus ceantas na cólachtaí is mó in san down tá si túsan sin. Agus tá óíocht agus tá taide á dhéanamh fúsan sin agus tá sé harán doing partnéirí a áil beidir in Silicon Valley áitin ar tosig na cólachtaí sin. Chun cabhar a thuirt dus na cólachtaí sin na daoine atá fostathe ann an obairtáirsúlacha agus chun cheangal le dhéanamh leis na institútaí idachasúla go háirithe le UCD agus sin ceantas na haimime atá gom. So a lán le amach cosúla go mé ná dhéanamh. Cai mé rá nach bhfuil mé comhthórasach a Chomhairle Contae Dhún Laoghaire-Ráth Dún agus mar atá mé a Chomhairle Caitheach fáile clé agus ar Chomhairle Contae Ingáil. Is cuimhnum áfach roinnt míon ó hen go bhacha mé ar Twitter go cóirsibh sa Chomhairle Jallah mór de Roger Casement hús in Dunlaoghaire. Ní acha mé féin an Jallah go páirsan de fós ach ag bradnú ar Greengraft de tá an cumar in scéil Cúrsaí an a mhór agus go híntach. An féidir as a intin don beagán í faoin bro sé sa hála sa Chomhairle ónas greibh sibh an Jallah seo a córsúas? Well, big fight rot agus revindan atá géisir tantamach agus féchan der. Tá sé fírálín agus is Jallah úsal
to count the casement hain agus níl no íseach is crochónas an bhar hain atá an agus os rud gur rúcach casement in Sandy Cove agus gur caiise na léhananta deirigh dá héal an bohanntá freisin sin an fáil gur thógamar an dealamh nua seo agus Proches sort internationalta bhí an chun an aliantóir ceart a all agus an son de raníoch an taliantóir agus Mark Richards sin an sculptor dhéanana tá sé déanta as ua agus beag sé lárnach ins na Tromléirí bat nua atá ní siad nua ach tá siad atócha ach tá sé anfuil láthair agus tá annach daoine teacht chun féchant ar tá cúl tócha do the Parliament is sasanna agus tá aig ag féchant ar an GPO so agus dénach sin godain chun a haspáint gur in a héal omláin gur chaise chúl ar hasanna ar na policy a polaitíochta bhíocha agus na policy a bhíocha in san Congo agus in san the Amazon mar smíníimiid ar casement mar rinne a bhí lárnach in san Éiríamach na Cásca ach in fact tá níos mó bad níos mó te fíor na héal go háirithe an rud a rinne sé ar son daoine bochta ar Scoil Connemara agus daoine bochta in counter Amazon agus in Congo. So it's deas an rud go bhfuil míadna an seo in ón léire tar éis seo a thógáil. Yeah, tá sé go héintach agus tá sé an bhórtána as an frí sin. Okay, leanimid roiig. Tá is a gom gohfuil Chomhairle Contae Dhún Laoghaire-Ráthdown go mbeidh ag seó le tweetanna as Scoilge amach ar Twitter, ach bhís ag rathnú ar thaobh idirlín na Chomhairle le déanaí agus de réir cosúlachtaí ní dóilm go bhfuil gnáil leagan Gaeilge den thaobh ar fáil agus níl mór an presrátas ar fáil as Scoilge ach ar nuair an bhfuil tú a Mary mar Cathaoirleach chun obair dhéanamh maidir le ceisna Gaeilge ag idir Chomhairle sa bhríonatá amachrán? Well, gan éon áras, you know, in Cathaoirleach an san tíorú Gaeilge tá sé de gúilgas oring an Gaeilge sin a chorcan cín in san Chomhairle lear na Gaeilge an géad ihe agus ag an céad crinú cúpla lá hin dúirt na go mbeidh tuairt fáilte ribh gach aon chomhairleoir pe Gaeilge tácha is cuma céá lofas a cheapan siad héanas atá sé tuigh mise go mbeidh tuairt cuireadóibh an Gaeilge sin a úsáid. The cúpla bliana nuas farrier ní raibh ife go Gaeilge going in san Chomhairle ach táis so tá fear nua inis ag obair ling leis an commissionéir chun daine dhéanamh de go bhfuil míad ag tlí leis na rialacha agus na dúlgaisí atá ar na Chomhairle but an rud bhhalam sa gceanamh ná níos mó Gaeilge fostáil in san Chomhairle níos mó a éiscint in idir bhíon mar dúirtú agus an éon rud a chuirtar amach don New York Times atá fáilte hanis in Gaeilge agus a bheith a chur amach gach éon teach in Gaeilge agus béarla so se gan éon áras ag deireadh na bliana feici tú i bhfad níos mó Gaeilge agus tosaí tú le chuna dé i bhfad níos mó Gaeilge. Yeah, agus Josh go é freisin mar dúirtú go bhfuil ife gach Gaeilge a gcuibh sa Chomhairle inis so tá sé sin go héintach freisin. Okay, Mary chun teachta dro dhearan agaibh tá is a gom gur catú blianta fada mar theachta dála agus mar áras sinseach i rialtas Bertie Ahern agus Brian Cowan. Ag brathnú ar an mór fixture maidir le Cúrsaí polaitíochta náisiúnta sa látá nniuan. An féit at arálam an bhfuil éon tóramí ag gáta bhaineann le rudí beidir nach mbeadh le clostáil a nóhan sa man commerceáide sa tír? Well, dúir éigean tú siar gá bhíon ó hin. Níor bhéon den asúla pandemic, níor bhéon den asúla coga, níor bhéon den asúla géirchéach na bíochta de bhir mar atá a going. Agus tháinig gáfáirtí le chéile a bhí i gcuine a chéile le 7 bliain los, na 100 bliain los. Fianna Fáil agus Fine Gael. Agus is dóilm héin go bhfuil siad ag déanamh an obair ar son na tíre ach na
Faibanna atá ann ní raibh éon duine is súil leis na faiban sin agus caffar dul leclo agus dóilm sa go si dul leclo go ma níimiid cécó Dakar is atá sé do chuoine. Go háirithe leis na praithfanna dul suas, leis na rátaí uis a dul suas a daoine táigéirí tithe cheannach. So tá dulgas gach éon duine in son dáil obair le chéile agus chuann sé astom nuair a chluiseann rointas na páirtithe agus rointas na neamhspleách just ag trid agus i gcuine gach éon rud agus gan éon policy dearfa á héin.